Bueno mga tugang, good morning. Parehong boses pero ibang programa na po ini. Hindi po mga tugang ang programang Aramon Nyato kaya ang regular nitong kaibahan sa programang ini. Iyo po ang samuyang news director, si News Director Mar de la Cruz na kaipuan po nin pahingalo. Mabintahon niya si Busing. Mabintahon ngunyan ang kwan. Ang mga pogi. Sabi digdi, VP, very pogi. Anyway mga tugang, welcome po sa programang Aramon Nyato. Aldaw po ngunyan mga tugang nin Miyerkules. O dili po sa lang pag-iriba-iba tangon niya na programang ini. Ta igwa kita nin block time program. Kaibahan ta po dyan ang Bicol University. O di, kumusta lamang po ang gabos? Kumusta lamang po kita? Kumusta lamang ang pinagigibong pangudtuhan? Madali na naman mag alas 11. Di batiyon ko mga tugang sa mga taga-barangay Maroroy, Candaraga, Albay. Diba? Diyan sa Daraga. Grabe ang reklamo sa tubig, Kuya Ramir. Dahil pa nga nagpuon sa Bagyo, wala ng tubig. Paano nga makatipon, makasaray lamang ng tubig? Hanggang nga na nakalapas na sa Bagyo, wala pa nga giraray. Matindi ang problema kan mga taga-daraga talaga sa tubig. Tabi, di bali, halat-halaton ta mga tugang. Tamay pigagibo naman ng mga lakdang ang lokal na gobyerno. Diba? May taday kaya basta-basta pwedeng putulon ang agreement, joint venture agreement sa taho kan Prime Water as in Daraga Water District. Diba? May mga legal na bagay na kaipuan paggurunan mga tugang. Diba? Pero at least andang ko may mga aksyon, may mga pinagigibong lakdang lokal na gobyerno kan Daraga. So dit na tiyaga-tiyaga, sabi baga sa pagtiyaga may sinigang. Maray na aga po mga tugang, maray na aga kay Madam Pita Pacres. Ang sa indong nakakaibahan mga tugang pagprogramang Usapang Pamilya kada alas 2 din hapon. Mabuhay, sabi ni Madam Pita. Salamat niya sa pag-greet kan mga taga Maroroy. Sa mga taga Alice Corner, kung gusto nito mga tugang mag-testing kan chilled taho. Diba? Chilled taho na may leche plan, tapos taho na may ice cream. Hanapod sa rin mga tugang ang Alice Corner. Yaon yan dyan sa may EMS Barrio. Palalaog ka sa Bicol University College of Engineering. Diba? Sabi ni Madam Pita, may chilled taho ka ngaya. Tamang-tama ko yung tama programa akong pinkion mo bibitag taon. Testing ko rin mga tugang ang chilled taho kan Alice Corner. Magtaga-try lamang yung mga bago. Diba? Dati ang taho, piga-abang-abangan talang piga-abang-abangan talang pagkaaga. Diba? Ngunyan, iba-ibang klase na. Chill taho mga tugang kan Alice Corner. Diba? Kaiba pa ang mga cute faces kan Pacres girls. Si Madam Pita. Budaan sa iyang lingo ko garing sa pangalan ni Madam. Si Madam Angela. Tama. Si Madam Pita buda si Madam Angela Pacres. Yan tabi mga tugang. Di pag alas 2 ang hapon, magdangog ka mo kay Ma'am Pita. Pirmi. Tanganin lang guided. Kan mga usapang pamilya, Kuya Ramir. Pwede na kayo na magtakadangog-dangog talaga si Jerome.
O di ba yung natabi mga tugang? O di kasuod nakahuron ta sa National Food Authority o kaya NFA Bicol si Assistant Regional Manager Madam Julie Linaresas. So concern mga tugang ni Mayor Attorney MacGregor Saison kan Libon kanso tuminama sa tuya si Typhoon Uwan nagbakal sa LGU ki Bagas kuni nagngalas sa alkalde ta may warehouse nga sa Libon ang NFA na kadurdakula nga kan warehouse sa Libon kan mabakal nga kami ki Bagas duman nga kami nagkukua sa tabako rayo niya ang bibiyahe from tabako to Libon kung abuton ki oran madumog pa sa Bagas Kuya Jing. Diba? Ang paliwanag palang mga tugang kan so ibang LGUs posibleng sa tabako man nagkukua tabi mga tugang so ibang mga LGU duman man sa tabako halos gabos duman sa tabako ang dalagan kan mga LGUs na mabakal nin Bagas for relief operation. Diba? Ito pala na warehouse sa Libon kadakla na yaan duman Kuya Jing mga paroy tapos day ipigsasalak sa mga bagas para day magkaigwanin cross infestation. Diba? Para mantinido ang quality kan bagas na pigasaray-saray mga tugang kan NFA. Diba? Ako, na-istorya ko kay Madam niya, Madam Grace sa iling ko, nawara sa balanse kan bagas, kaya ako mahalon. Dahil baga mga tugang sa rice tarification law, so NFA ang solamenting trabaho ninda Kuya Jing, buffer stocking, magsaray nin bagas tapos iluluwas pag oras nin kalamidad, pag kaipuan kan mga local government units, duman sila mabakal sa NFA. Kaya purunuan mga tugang ang mga warehouse. Tas siyempre di man bakwarog kayo ito, na pag medyo mahalon ang presyo kan bagas, hali sa private, yaon mga tugang malaog sa eksena sa NFA, mapabakal ki bagas sa merkado, sa mga retail, accredited na mga retailer, di ba? Mapabakal ki NFA rice, sa mas buro-baratong presyo, iyang babarakalong kan mga tao. Siyempre, so bagas hali sa private, mapipilitan man na medyo magbaba kan presyo, na-i-stabilize mga tugang ang presyo, di ba? Ngunyan, under rice tarification law, nawara na po iyan na trabaho kan NFA na magpabakal sa mga rice trader. Kundi ang gibo ninda, mag-buffer stock sa rin bagas, pagkaipuan, oras ng kalamidad, tsaka sinda mapalawas. Babakalon sa inda kan mga local government units. Diba? Marirengon yan, iba ba ang programa? So, 20 bigas meron na. So, 20 pesos per kilo na bagas. Napigpabakal sa mga pili lang mo ng mga sektor, sa senior citizen, sa mga para-tricycle, sa mga parasira. At least na i-dispose na ipapalawas kan NFA sa mga bagas nindang saray. Tama niya baga mga tugang, ang reklamo kan mga farmers, nag-early harvest niya kami kan bago magbagyo. Kundi nga, dahil man kinagbabakal, dahil man nagbabakal sa private, nagpunta magbakal sa mga private na nagdinegosyo kay bagas. So NFA, ready ang kwarta, ready ang pambakal. Ang problema, kulang mga tugang sa espasyo. Puro noon na dapo mga tugang ang mga warehouse. Puro noon na ang mga warehouse kan bagas, kan NFA. Kaya na problema lagod sa mga parauma, kung saan nila dadaron, sa mga bagas ninda. Di ba? Maring yan, dako lang LGUs na nagbakal kay mga bagas na saray. So, bagkay ko naman ki-space ang NFA warehouse. Adi, magpuo naman sinang magbakal ng mga aning paroy kan mga parauma. Di ba? Mga parauma, na mamayaman siyempre magpabakal ng paroy sa NFA. Medyo halangkaw talaga ang presyo kan NFA kumpara sa mga pribadong parabakalin mga paroy. Di ba? Kung minsan, siyempre kung dahil naman bakal so NFA kung pano ng mga warehouse, madalagan so paraoma naman sa private, siyempre medyo may diferensyan ang presyo, kiniit kumpara sa bakal kan NFA. Ang sabi kan ni Madam Julie Linaresas, so Assistant Regional Manager mga tugang, kan NFA Bicol, so kwarta nga yan, so pambakal ready, ang problema nila nga yan, space.
space lang ngayaan na ano ini problema marerengay ko niyan talaga pabakal lang sinakan a 20 medyo maka dakol ang may paluwas na bagas ano kaya pwedeng marikas-rikas man ang pagbawas kan mga bagas sa warehouse magkaigo naman kay espasyo para makabakal nin panibagong mga set of nin paroy hali sa mga paraoma. So yun mga tuga ang nahiling na problema ko niyan. Lalo sa parte kan mga paraoma na may mga saray na paroy diyan. Di man pati basta-basta makabalad ta. Oh, maringon ito mainit na, makabalad na. Di ba? Balad na kan mga saray nindang paroy. Kundi niya ako, ma'am, gari niya ako na wala sa balansi. Taka ito niya ako. Pag medyo mahal ang bagas, so NFA, mapabakal kay Suboro Barato, di at least nababalansi ang presyo. Kasi siyempre, sa mga private, masusugman duman sa presyo kan NFA. So mga tao, ang dalagan, pasiring sa bagas kan NFA, duman sa mga privado, ang accredited na mga rice retailer. Diba? Kundi ko niyan, dahil duman sa rice tariff. Pero ang sabi, baga, may bagong bill niya na pigaadalan. Gari pigaadalan ata sa rice tarification na makuha ang patama-tama mga tugang. Diba? Makahirak man ang sitwasyon mga tugang talaga kan mga farmers. Kaya baga ngunyan, mailing ta, kulang na ang mga paraoma kwejing. Ora na ako na kinahiling na mga paraomang troten ager. Diba? Ta masabi sa paraoma, ngayon nonoy, dahil mo na ngaya ako pag-arogon. Pagtapos kipag-eskwela, magkuha ka kimaray na kurso, dahil mo na ngaya pag-arogon, na sarok kang paraoma. Nadayman ko ng sala kung ng trabaho mo paraoma. Diba? Kundi dahil sa mga circumstansyang araw kayo mga tugang, nakamati talaga ng pagtios ang mga paraoma ta. Kaya siyempre, siseman ang tao na maghabo na mag-angat-angat ang buhay. Diba? Maghanap ka kay trabaho ngayon, medyo maray-ray ngayon, ang sweldo. Diba? Kaya magkipapadiit, ang mga paraoma tadigdi sa tuya. Diba? Ang problema, kung mawara na talaga, umabot ang panahon, kulang na talaga ang mga paraoma, kulang na ang production nin lokal na mga agricultural products din sa tuya. Sa kita ka maasa, import, halos sa ibang nasyon. Kaya, panahon na talaga na dapat ang mga liderista tawan kipokus man an pagpapakusog sa sektor kan agrikultura tabi mga tugang so dahil man masyadong madihado an mga an mga paraoma ta mapabakal sindakan paroy sa presyong 15 pesos per kilo, diba? Tapos mabakal sindang bagas 45 per kilo, 50 per kilo. Diba? Naridihado, maray. Mahal ang papatingon niya ng mga farm inputs, ang abono, asin iba pang gastos pag-uuma. Kaya panahon na talaga na proteksyonan tatawan tanin magayon kayo na buhay ang mga paraoma. Tadipisil kung mag-abot ang panahon, wara na ki mga paraoma sa tuya digdi. Diba? Yan ang kalbaryo no minsan. Kaya so, duman sa concern mga tugang ni Mayor Canlibon na medyo harayoon niya ang pikukuhaan kan bagas nasimbag na po ito iwasan na mga tugang ang cross infestation. So yaon duman na warehouse sa Libon puro lang ito mga paroy, so yaon marigit sa tabako puro man bagas. Sabi naman pa sa concern dakol niya sa mga inaning paroy wala nga kinagbabakal. Diba? Kundi ang problema pala mga tugang talaga, space. Ang problema kan NFA. Sa ibang mga probinsya, nag-release, nag-arkila sindanin mga warehouse. Kundi digdida sa tuya sa probinsya kan Albay, sa Legazpi, medyo kulang man ang nag-parkila ng mga warehouse. Diba? Kalaklan sa mga warehouse, ang mga laog talakan ko yung sa mga canned, sa mga nakakarton. Minsan kaya talaga sabi ni Madam Julie Linaresas, dipisil, na makakuanin aarkilaw na warehouse minsan harabo man kan mga may sadiri istakan mo diyan kiparoy siyempre ang kaipuan mo diyan mga tugang mahiwas talagang warehouse kung ang loob mo diyan mga paroy unang pari ba kaya medyo mahiras
Di ba? Kaya yan ang problema pala, space. So, kung dakol sumagbakal ng mga LGUs, ng mga bagas for relief operation, maray, mabuwas-buwasan sa mga stocks, magkago naman kay espasyo, buda ining sabi ko bakal databi mga tugang na 20 bagas meron na. So at least na dagdagan, so na ipapalawas nindang mga mga bagas. Ta kung kwarta ngayon paggurunan, pambakal kay paroy sa mga parauma, areglado ngaya, wala man rin dapat problemahon ta, yaw ng kwartang pambakal kan NFA, ng mga paroy sa mga parauma ta. Kundi ang problema lang pala talaga, espasyo. Gonna knock on your door, ring on your bell, tap on your window too. If you don't come out tonight when the moon is bright. O bale mga tugang, data masyadong pakasiboton, pakatamuyawan ang mga lineman kan aliko. Lalo sa mga lugar na wala pa rin wala pa rin kuryente. Diba? Pag may mga nahiling kitang lineman, nagapurpay ngalo, siguro mas maray man na offeran taman ki pagkaon or kaya mas kitubig. Diba? Tayan mga tugang, mga tao man yan, mga paragal man yan. Nagbubuwis man rin buhay, magsakat-sakat sa poste. Magkapot ki mga kable ki kuryente para ma-restore ang power supply tigdi sa probinsya mga tugang kan Albay. May mga lugar na day pang kuryente pero ongoing na po ang inspection assessment kan Aleco. Diba? Pag okay na ang sitwasyon, kumbaga ang may final say naman so NGCP. Diba? Kaya data pakatamuyawon kung may nahiling kita dyan ng mga lineman ng pagulbulon kaya pikigi mo maninda ang sa indang best effort ang sa indang trabaho para maibalik mga tugang ang supply kang kuryente. Kita man sa maski simpleng paagi pag offer ng tubig na maiinom baka pwede tang magibot at least makatabang-tabang lamang kita sa mga lineman ta na nagatrabaho sa oras na ini. Diba? Urat init ang pigitios mga tugang para ma-restore sana ang supply kan kuryente digdi sa tuya sa probinsya Katalbay. May nagkapira mga poste ang tumbado sa First District sa Malinaw, tapos igwaman sa Libon. Medyo siguro mahuruhod dyan ang restoration kan kuryente. Pero sa ibang mga lugar mga tugang, may kuryente na. Diba? Kaya maghalat-halat kita, baka naman sa pagka-boring nindo, durot ka muna mag-urnay kan durot doton ina mga nagkaportol dahil na kan mga tugang dapat ipawaya tayo sa Aleco tangani iwas kita aksidente buda sa patanid kan Legazpi City Government ni Mayor Hisham Ismail kaya nahuluyan ma-restore so power supply tas mga kable kan kuryente pig para harabas paano kita kaan kaya dito na pasensya lang mga tugang altulakan pag titamaanin ning kalamidad. Bako man masyadong dakulon ang manpower kan Aleco mga tugang. Kaya doble kayod man susutuyan mga lineman. Kaya dit na pasensya, dit na halat-halat tabi mga tugang mapakuryentihan man sa nakitakayaan. Dahil man siguro mahaloy na marayta. Bako man masyadong gulpiyon o kaya dakulaon so danyos, kaya man yan paluhay-luhayan siguro. Kaya dit lang na pagsabot, di ba? Pag tsaga-tsaga hindi kahit nga ning panahon na buhay na warang kuryente talaga. Pero iba naman yan panahon kaya ngunyan, pero at least kumbaga maging mapagpasensya man gray kita mga tugang. Lalo dyan sa mga lineman ta na talaga nagtrabaho man nagabubis ng buhay, magsakat-sakat sa mga poste para mapakuryentihan kita tigdi sa probinsya Katalbay pagkatapos kitang rapaduho ni Super Typhoon Uwan. Gonna knock on your door, ring on your bell, tap on your window too. If you don't come out tonight when the moon is bright, I'm gonna knock and ring and tap until you do. I'm gonna knock on your door, call out your name. Maray na aga po kay Jergal. Okay na po dyan sa Legazpi after Bagyo. Ay okay na po sir. Actually, maski may paros-paros pa, nagpura sa clearing operation. Kaya kinaumagahan sana.
halos balik normal ang yung mga hiro-hiro mga tugang digdi sa Legazpi City. Although sa ibang mga lugar, barangay, wala pa rin kuryente. Pero sa Central Business District, areglado na mga tugang sitwasyon. I'm gonna knock Ang transportation, okay na. on your window Wala na ng mga nakaulang sa mga tinampo. Ano? tonight. Si J. Black Belmonte, sir, no rin magkailaw sa Kabasan, baka kay Albay. Halaton ta, sir, nag-isararam kaya yan sa assessment kan Aleco kung pwede na. Tapos sa halaton man, so, kung mag-final na go signal kan NGCP para mabalik sa supply kan kuryente. Diba? Hey little girl, this ain't no time to Si May Carino natin, nakatutok sa tuyang programa ko niya na pagkaaga. So bueno, tabi mga tugang, maparam na ako sa programa ta. May block time kita, makaibahan do mga tugang ang Bicol University. Sa pangaran po ni News Director Mar de la Cruz. Ako po sindong nakaibahan, Josh Pabino. Salamat po asin maray na pagkaudto. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Konsumo.